Kiri thirikari ya Kenya, nwe Engineer Eric Mugaa natirimene narua na akari ba icigo mwanya mwanya kauntine ya Meru kiri kujukia maoni jao kiri mantu jegie ruuji. Mugaa najukitie kanya kau kuringira ndebe thirikari ya Kenya Kwanza, agitariria umbani bwayo kiri kuritira Akenya ngugi, o ndi augite no mwanka nandi Mount Kenya West itikire kugwata mbaru munini wa Rais Professor Kithure Kindiki kagitene gaka. Mugaa akiuga Rais Ruto ni two term niuntu au nio bakarita mbeca cia mirandi kathumba irio ya ruuji. Mutugi Kare na ripoti iji. Akiaria nteere cia Murungurune, mubunge wa South Imenti Daktari Shadrack Mwiti na augite we no wetite na mbere kuritira akari ba South Imenti ngugi kuringana na manifesto yawe, na akiuga no wetite na mbere kuingia mawirane ja mirandi ya witi na mbere jaria ekire akari ba gicigo mbunge giki. Niliomba kura, mkanipatia, na nikasema nitafanya kazi. Saa hii, ile kitu ilinipeleka parliament ya kwanza ilikuwa hii barabara yenu kutoka Kionyo, Kanyakine, Kithino mpaka Mitunguu. Inawekwa lami. Ile ingine ya kutoka Mworoga kwenda Maraa, Kithino, naye vile vile kuna contractor ingine ako huko. Nilianza kujenga classes ile ya grade 9. Nimemalizana nazo, saa hii nafanya innovation. Na niko na shule 180, three sub-counties. Saa hii Igandene, Gatakene na mingi zinaendelea South Imenti yote. Vile vile, tunajenga Huduma Center Nkubu, nimeileta na inaendelea. Nkuruki mujumbe Mwiti naugite mirandi iji aririta kiri thirikari ya Rais William Ruto, na igiki ni mubunge wa Kuorotwa Dorothy Muthoni na waziri wa ruuji Eric Mugaa ni betite akari gwita na mbere kwika na kugwatira thirikari iu kinya kiri kithurano twitite. Mimi nikirudi, nitaenda kwa Daktari Samoei William Ruto. Na nimeambia watu wa Abogeta West, watu wa Murungurune, si ni kweli? Watu wa Kaure, watu wa Nkothi, watu wa Murangoni, wamenituma, wanataka pesa ya maji, na wanasema wewe ndio peke yake rais wa nchi ya Kenya. Nyinyi mmenituma? Nyinyi mmetuma nini? Mnasimama na yeye 2027? Mnasema Doctor Samoei William Ruto ni two term? Wacha nione two term ya Doctor Samoei William Ruto. Mnasema Professor Kithure Kindiki ni long term? Mnasema ni long term? Lakini thina ya Meru ikwathukana. Ndugu zetu wakubwa ambao wako na maono wanaanza kutuvuta kushoto. Ndugu wengine wakubwa sijui kama hawana maono, wanaanza kutuvuta kulia. Tikaba twina Kindiki wetu, antu betu. Ura ndauga mbu cabinet yambibua, ngitoswa mbeca ii ambitika. Nyinyi 2027 mtaamua. Bukoona biria bukwenda ri, ka kurungi bwaterete aburetera bingi? Bukoona ruuji kurungi bwaterete? Tutashikilia Kithure Kindiki, tutashikilia William Samoei Ruto, kenda CS uju atura matuku jamaingi gitine kiu kia ruuji. Hii project napatiwa na serikali ya William Ruto na deputy yake Kindiki. Hakuna mahali ingine nitaenda nipate hizo vitu. Niendelee kukaa huko? Ibukwenda barabara ithithwe, mnataka barabara isifanywe? Sasa kama mnataka ifanywe, si lazima niombe pesa? Na wale wanataka nifanye hizo project wainue mkono, wale wanataka project ifanywe. Kwa hivyo tunasema tupatie Ruto ngapi? Two term. Niongezee two term kama mnataka maendeleo. Nkiripotera ndeto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.